សូមជម្រាបសួរនិងសូមស្វាគមន៍មកកាន់កម្មវិធីប្រជុំមុខនឹងយុត្តិធម៌នៅពេលនេះខ្ញុំបាទថងងុនថៃហើយនាងខ្ញុំរ៉ានីមុលសូមជម្រាបសួរជារៀងរាល់សប្តាហ៍យើងខ្ញុំទាំងពីរអ្នកនៅនៅជាមួយទូរទស្សន៍នៃជនដែលនាំមកជួបនៅការពន្យល់ការវិភាគពីសាវនាការរបស់មេដឹកនាំជាន់ខ្ពស់នៃរបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យទាំងបីរូបដែលនៅរស់រានមានជីវិតជនជាប់ចោតទាំងបីរូបរួមមាននួនជាអៀងសេរីនិងខៀវសំផន ត្រូវរងនឹងការចោទប្រកាន់ពីបទប្រល័យពូជសាសន៍បទឧក្រិដ្ឋកម្មប្រឆាំងមនុស្សជាតិនិងបទឧក្រិដ្ឋកម្មសង្គ្រាមសប្តាហ៍នេះជាសប្តាហ៍ទី3ហើយដែលដូចជាអតីតប្រធានមន្ទីរស-២១បានឡើងធ្វើសេចក្តីថ្លែងការណ៍នៅឯសាលាក្តីគាត់បានបើកកកាយនៅព័ត៌មានជាច្រើនដែលពាក់ព័ន្ធទៅនឹងទូនាទីរបស់ជនជាប់ចោទទាំងបីរូបនៅក្នុងកំឡុងរបបខ្មែរក្រហមដែលទង្វើនេះបានបង្កឲ្យមានកិច្ចពិភាក្សាផ្លូវច្បាប់ជាច្រើនកាលពី
bàn thưa cá xã xua bẩn thèm. អត្តរុណនៃការសាកសួរបានផ្លាស់ប្តូរយ៉ាងខ្លាំងកាលពីថ្ងៃអង្គារនេះដោយសារតែជីវិនរបស់ក្រុមការពារក្តីរបស់ជនជាប់ចោទត្រូវសាកសួរដូចវិញម្ដង វាគ្មិនកិត្តិយសរបស់យើងថ្ងៃនេះគឺលោកផុនវិជាសាស្ត្រាចារ្យផ្នែកច្បាប់នៃសាកលវិទ្យាល័យបញ្ញាសាស្ត្រនិងចូលរួមពន្យល់ឲ្យបានក្បោះក្បាយតាក់ទងទៅនឹងបញ្ហាសំខាន់ៗនៅក្នុងកម្មវិធីរបស់យើង ប៉ុន្តែមុននឹងឈានដល់កិច្ចសម្ភាសន៍យើងខ្ញុំសូមជូននៅសម្រងមួយចំនួនកាលពីសប្តាហ៍មុនការដឹងគុណចំពោះមាតាបិតាគេមិនចាត់ទុកជាមានសារៈសំខាន់ទេ គេឲ្យមនុស្សយើងម្នាក់ម្នាក់ដឹងគុណបកជាធំខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ឡើងវិញបញ្ហាអំពីប្រតិកម្មបងនួនចំពោះខ្ញុំគាត់មានប្រសាសន៍ថាម៉ាស់រុកខ្មែរណាខ្មាំងទាំងអស់លើកលែងតែខ្ញុំហើយនឹងបងប៉ុលអ្នកដែលទទួលខុសត្រូវពីលើនឹងមានតែពីរអ្នកទេគឺប៉ុលពតនិងនួនជាឯចំណែកឯកសារទាំងអស់ ការយល់ដឹងទាំងអស់គឺនៅរឿងដៃខៀវសំផនខ្ញុំគិតថាពីលើកមុនខ្ញុំបកស្រាយខុសដែរក៏ប៉ុន្តែឥឡូវដល់ឃើញអសហើយខ្ញុំចាប់អារម្មណ៍ផ្សេងទៅវិញខ្ញុំសង្ស័យចំណានេះចំណាបងនួនដូច្នេះខ្ញុំចូលដល់លក្ខណៈមិនច្បាស់លាស់ហើយខ្ញុំសូមចោទសំណួរនេះទៅលោកហើយលោកអាចមានប្រតិកម្មតបមកវិញដែលថាលោកមិនអាចទទួលយកការទទួលខុសត្រូវនេះ បានទេការទទួលខុសត្រូវទៅលើអំពើរបស់លោកនេះបានទេតាមការពិតលោកគឺជាមនុស្សភូតកុហកក្នុងអំឡុងពេលដែលសហប្រជាជាតិបានធ្វើការបញ្ចប់ការសាកសួររបស់ខ្លួនចំពោះដូចនេះថ្ងៃទី8និងថ្ងៃចុងក្រោយមានព័ត៌មានជាច្រើនពាក់ព័ន្ធនឹងរបបខ្មែរក្រហមនិងទូនាទីរបស់ជនជាប់ចោទទាំង3នៅក្នុងរបបនេះត្រូវបានបើកកកាយឡើងសក្ខីកម្មរបស់ឌុចបើកកកាយនៅព័ត៌មានសំខាន់ដែលតាក់ទងទៅនឹងទូនាទីរបស់លោកនួនជានៅក្នុងការបញ្ជាសម្លាប់អ
ពីមានប្រសាទលោកប្រធាននេះទោះមិនតិចទេមិនមានមករយទេលើសតែយើងបួនប្រាំរយទៅក៏មិនដឹងឬក៏លើសនឹងទៀតមិនដឹងសំណួរថាតើលោកបានគោរពបញ្ជានោះដែរឬទេជារដ្ឋប្រសាទលោកប្រធានខ្ញុំទទួលបញ្ជាមកភ្លាមខ្ញុំហៅមិត្តហោមកប្រាប់ភ្លាមមិត្តហោចាប់ផ្ដើមដំណើរការភ្លាម៣ថ្ងៃក្រោយមកអាចប្រហែលជា៣ថ្ងៃក្រោយមកមិត្តហោមករីកាតែចប់ហើយភារកិច្ចបានអនុវត្តចប់សពគ្រប់ហើយនេះរឿងពិត សក្ខីកម្មរបស់ដូចក៏បានបង្ហាញថាលោកនុនជាបានបញ្ជាឲ្យគេចាប់ខ្មួយស្រីរបស់គាត់បញ្ជូនទៅមន្ទីរស-21ដើម្បីឲ្យគេធ្វើទារុណកម្មនិងប្រហារជីវិតខ្ញុំនឹងអានឯកសារនេះជាភាសាបារាំងតែម្ដងមនោសញ្ចេតនារបស់កសិករជំពាក់ប្រពន្ធកូនប្តីនេះក៏ស្ទះការងារបំរើប្រទេសជាតិដែរបើស្រឡាញ់ ត្រូវលះបង់មនោសញ្ចេតនានេះបាក់យើងធ្វើគំរូបដិវត្តសង្គមនិយមជាប់បងលេខ២ចាប់ក្មួយគាត់ឈ្មោះសាទឯចំណែកនៅពេលនោះបាក់សម្រេចចាប់ខ្លួន៤នាក់ក្មួយស្រីបង្ការរបស់នួនជា២នាក់ហើយនិងក្មួយប្រសា២នាក់ ក្មួយស្រីទាំងពីរនាក់នេះម្នាក់ឈ្មោះឡាចវ៉ារីម្នាក់ទៀតឈ្មោះឡាចដារាការសួរនាំសាក់សីនេះសប្តាហ៍នេះក៏បានឆ្លុះបញ្ចាំងនៅជ្រុងមួយផ្សេងទៀតរបស់លោកខៀវសំផនដូចគ្នាគូក៏សម្គាល់ផងដែរថាកាលពីសប្តាហ៍មុនសក្ខីកម្មរបស់ដូច
hạ đôi chị bàn đó nơi cao bằng thú bằng thoi chị trả ơn trong bố lưu kêu xâm phón đáy bán bằng hai anh thả quán cư chương bộ côn mà đẹp đọc xóm hơi khí miên ẩm nái xâm rách ở với tiền ọ Rì ai xa bà đà ni vĩnh ca xa xua rộng bò mê thị vĩ đang bình đơn rọt bà về ní bàn bằng hai ở dương khơi nơi tùm đẹp tùm nông mối giang sợ lầm mốt rồi viên lục kêu xâm phón nông bột bột Tùm bôn bì chăm chất sợ mùi đòi chất sợ prắm bằng kêu xâm phón nơi chốc cho mùi bông bột bột gọt căn cắp ca rìa lấy lấy khá thị ca rì thán rồi bó bột bột rừng ra xâm khăn xâm khăn bột bột ao cật đắng ao cật tục đặc ao cật chùa chăm Chạy cọm Ta miên nây tha miên mà nụ hôn nà mà nẹ Chia nẹ chia bật thiên nây mần ti bầm bầy rồi chất sắp đại mần mẹn chia kêu xâm phón tê Hai kêu xâm phón a chôl tờ mơ po đà miên bàn tàng ọ đại phá nhau tờ mần ti bầm bầy rồi chất sắp ta miên nây tha chăng mẹn tê Nẹ đẹp tờ tù khó trai bì lên nâng miên tập bì nẹ tê cứ bọt bọt nâng nguồn chìa Ai chăm này ai cả xa tàng ọ Thật cả giọt đăng tàng ọ គឺនៅដៃខៀវសំផនភ្ញៀវកិត្តិយសដែលនៅពិភាក្សាសិក្ខាកម្មរបស់ដូចជាមួយនឹងពួកយើងនាពេលនេះគឺលោកភុនវិជ្ជាសាស្ត្រាចារ្យផ្នែកច្បាប់នៃសាកលវិទ្យាល័យបញ្ញាសាស្ត្រសូមជម្រាបសួរលោកចាលោកហេតុអ្វីបានជាតឡាការចាំបាច់ត្រូវបង្ហាញថាលោកខៀវសំផននឹងបានដឹងឮយ៉ាងច្បាស់អំពីកិច្ចការរបស់ប៉ុលពតនោះចាទោះបីគាត់មិនបានប្រតិបត្តិមើលនឹងផ្ទាល់យ៉ាងណាក៏ដោយគាត់ក៏បានដឹងនៅព័ត៌មានដឹងអំពីការស
không cả bật bật mà ca để quạt ai đăng nó cứ vì châu ta không thực sự đây mới hai tháng xã hội cực cam rùm khỉ bạn lục sát sát ta ai chỉ bị chạy bàn đấy thà ca bị bỏ nền bỏ đôi chồng pi lục kêu sầm phòn nắng ai bấm pin lại khăn này xã hội cực cam rùm đại rồi thế mà nhưng khinh thà đôi chỉ mình toàn cục con ở lại thế phải bố thà đôi bàn chay thà chấp bị chăn nằm phòn tạm buồn rồi chặt sập đó chăn nằm chặt sập rầm nắng cứ lục kêu sầm phòn còn kêu sầm hay nông tu nền tư chỉ lấy khai cái nào mà chấm còn thật tu khó tay nông ca tục đại cái xa nông ca cho rum đo chỉ ca tròn chấm anh chỉ sầm này bắt đối cái thà tròn chấm tại đó bột hay còn đang làm pi ca sầm này chật sầm khăn môi chấm nuôi được nông sầm này nông vận tải đối mình toàn ban bằng hai chỉ bắt thật ta còn ban chui lục khiu sầm phong ban chui khiu sầm phong ban chui bột nông cầm đất nà nông ca sầm này chật nơi sau đây sầm này sống khăn khăn bạn nay như toàn bạn đang là lại thế bà chắc luôn cho ta ca đo sẽ khai cam đã tẹt tôn tận năng không môi sợi được bao lục nôn chia nốt ban bằng hai nó pho tang đa sống khăn chia pho tang xem xem đa thì thế cha tẹt tôn chủ môi năng sẽ khai cam mà riêng không môi sợi được bao nôn chia nhưng khi tha nó không nông sớm mai nốt hạ đôi chỉ bằng hai tha cứ miên đập bãi đà chia thực đa chấm bóng rồi bỏ cô mẹ mẹ đại chế xem mà chợ bà bạ nhưng chẳng tụ bay chỉ sạch nhiệt cái đó coi như mình trời miền núi chế tân nào bớt xanh thì quạt chặt trời ban chặt tục thai chỉ sợ trời cứ trời ta sầm lạnh chẳng cả này nóng đôi chỉ không muốn xây ban luôn chỉ đam nhưng chẳng đang thắt ta hết với ban chỉ nhẹ kịch tha bạ cùng mình đi cầm chiến nước cho cùng nước bạch trang tân năng ra chân sầm pon cửa xa bài tha bắp bì này bài bàn nhé nhóm ban chăm nó sầm đây bắp đôi quạt ban vậy tha riêng cồn hoặc bụng mà đài rương sự đây sản lành với ai chịu bớt xã môi nông ca thơ mình ao ban sầm rạnh nơi cô nhiều bãi đi co tự đai được bỏ bạ nông ca tân nhà miền bạ được vọt bị vọt sừng cùng chuyện chăng ở bờ sân thì riêng miền chầm nong bạn đang tràn vì mình ai thơ ai ban sầm rạnh cô đai bỏ bạ cái bị đam mình đăng rập về ní ban bánh chấp ca xã sụt được bọc luôn ca bị thẹn anh kia rồi mốc dương ban chiên mà đào bến xã sụt đất được bọc mà cái đấy ca pia chân chập chót bên mà đòn cuộc con sừng quạt thả nơi không ông long pi sa pa da còn lòng mỗi ní sa khay cam được bỏ đôi chi bẩn to bẩn toáp bạn cháu bảo cánh tay tên lưu lụng nguồn chía, rùm chung mùi nâng bớt bọt tại bần nọ. Thay trên nẹ xâm lại chất, nâng nẹ trước đây mà nó cùng với chía xâm khăn rồi bọc bạc. Sma cái đây lụng nguồn chía cư lụng Michel Passman, bạn chẳng chót bị cháu bảo cánh đi phim phim phong đài. Phía chẳng nơi xâm lưu rồi bọc lụng Michel Passman, trực bàn xuống lãng nâng nông côn bầm nón, thưa ai tỏ lá cá bắt bóng nợ phiếp chưa chết lưu ca chong chăm rồi bọc đuổi. Xâm lưu ta lúc xoal xo nâng đài được tế. Vì lượng muốn không bỏ sai thay chấm nán ấy, kì chấm nán xong xên. Đói dông lưu thằng ngày đọc mùi khai đọc mùi chất sập bằng pin này xong xin xin nhì chả lắm nà đòi khờ à xò hơi đi khấm chăm ở rộng thay chì chấm ná bò bò ngôn chìa từ bình lưu chân ách trong stresser hơi bên này bọn mình mên chì chấm ná bò khá nhóm chì chấm ná bò khăn lửa lưu chân ách trong xong dễ thật trong bên này trong stresser rìa rầy
mình đang gì cầm nát giang mạch thì xâm nùa đối khi nhóm hơ xua thơ lục thà hẹt cá đại lục riêng rộp chế chả năng đoàn mình bán cát làng nụ tế nì hơi chìa mù là hẹt đại lục chìa lòng cát bạc chạy nụ tá chân mẹn rụt tế khi nhóm mình đang nì dê thì về rừng ảnh nà nó bất chìa khi nhóm nì dê tái chụp bằng nuốn chập tăng bị thay đọc bám xây hà mà bòm rơi chất xa bầm bờ này cả cặp sầm lấp ní khi ông sầm su lô thà nôn chia mình đại cướp cướp so mà phây mũi có bằng cọp bên chia tụt đào so mà phây mũi tê nôn chia còn tai chia mình nôn mình nè hay mình được nằm nè hay lốp ban chơi rêu dọc rụp cọt một thưa cả tầm lẽ còn ho nộp về đại sơn sen bắt luôn đó nung nhóm xong chọn xong luôn đi từ lúc hay lúc hai miền bắc cam to một mình để thằng lúc mình ai từ tu cho cả từ tu khó trâu đi bàn tê cả từ tu khó trâu từ lâu ẩm bơ bỏ lúc đi bàn tê tám cam bứt lúc cứ chiều một lúc phút của họ mình ở lời to đi vì phố xong luôn đi ở tiền ở thì mỗi cứ bỏ ma đo xã xây nơi tập ra bị của họ nơi tập ra bị phút cũng đã thông tin từ lữ xã xây và nhà tỷ pi ở xã xây lời chỉ là tập hợp nơi thực đây sản than nơi cai yếu đăng to luôn chỉ nhờ đón đối ban bà đất mình chia lại nơi sùng nuôi bảo lục placement đại ca ở đây ní bản phước anh miễn ca bị phía xa chỉ trả ơn chung với những đường tập hợp sùng nuôi đại xã xây trăm bạch tới tại trả lời lục đội nơi pi đại lục nơi mô đọc bảy ta lục luôn anh lọp đại thua được rồi cam nẹt tốt đại tử tế ខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ថាដូចមកទីនេះក្នុងនាមជាសាក់សីដូច្នេះគាត់មានកតាបកិច្ចត្រូវតែឆ្លើយហើយគាត់ត្រូវបានកាត់ទោសចម្រាច់ទោសដោយតុលាការកំពូលរួចហើយដូច្នេះថាតើគាត់មានសិទ្ធិនៅស្ងៀមមិនឆ្លើយតបឬក៏យ៉ាងម៉េចបាទសាក់សីមានសិទ្ធិនៅស្ងៀមមិនឆ្លើយតបទៅនឹងសំណួរឯណាដែលសួរដោយ đang bày bàn chậm lời đặt bị rụt hiếp lừa khuôn ảnh. Cha lúc cho bà ca cắt cái đây ní trong rô khơn tài cầm hô rư cập hiệp trâm trâu rồi bỏ chôn chọc chọc nó hát ấy bàn chỉ đợi những trâu bàn cái nôm tới xua bì ca đại quạt nâng thuộc vừa bì tiền đồn ở cam rồi bỏ nẹp xem xe tiện nữa cha. Nhóm cất tha chiếc bà chạy cái tết rồi bỏ khang mê tà vì ca bì ấy nôn chiếc cứ tha trong hành ạ chậm lời đã đôi bàn chạy nửa bên ní miễn hạ đôi chìa tôi chỉ muốn những chấm lại đã ban đã xã xây nên không cần này xôn xôn mới có ban lại cứ mi là tôi khnhiệt bạn chỉ nhớ đó những kênh tham phi tiếng tay nhập ra bị cài cho bà can lực luôn ảnh thật ta lúc xa xa ai vừa ban đấy thật ta bị này vì miền này dạng đội mà đại tây mà cài cho bà can luôn ảnh được có cài lại đây mình đã bận tục luôn ảnh cứ chỉ sợ được bao tiền xã xây phong chỉ sợ được bao chôn chọc chọc phong cứ dùng tập tam mít ra thì tập buồn này sự thi sinh nhà sẽ bị sự bồi đòn sự nhục bái các đôi chia mít ra thì xăm sập pram tham mây này bập ở vào tổ có ban trai thả không niêm chỉ xã xây được chôn chọc chót cứ dưỡng mình miên cả tập cạnh nam muối nông ca chay chậm lại bớt sân yêu tha chậm lại núng đã bận túc đại non mà miên ca cho bậc can bị bận mà một toàn chụp quốc luôn anh chia sẻ rộng máu ta trong ca bị đầy ở lụng nguồn chia nó bảo dự xa với khá to tôi chung mùi nặng tụi nhóm chạp rộng khuyên tha dự xa rúm cứ chăng bị chạy tha đốt cứ dự xa xây mùi đà mình ai chưa chạy bàn tại sao dương mình đang tha chậm lại để quạt lại nó không xa bà nà ca nắng chia chậm lại để quạt đăng ca bị quạt thơ chia nẹ đặc non không nông tí xa phải mùi rồi có đăng lời xa quạt bàn xa chia cơ rai mà tít cơ rai chân 4 tam là dạ đôi chia sập hư tam là dạ chia bà bòn bỏ miễn rưu có tam ca sản chí phụ tọa bảo quản tí mùi tí bí ai tha chấm lại để quạt xa lại máu vì đang hút bí tả nạ bảo quản hay dân chăm thật đối quạt chia ca mạng bị ba cầm rật mà xùm mình mến chìa cầm rật khu hay rương ra tệ tông kệ ca bảo tế chiến to tài thả nạ khu tốc kỳ đăng chứng có ai bằng cách nó chúng ngon mùi phong đá hết ấy bằng chìa đối đăng là hốt tạo đo rương xung khăn xung khăn bạc nồng hay trong cơ hội nó cứ khuyên tha chấm na đà rưu có chìa xò chấm bọt đạp nhà đòi nôn chia chun chấm pua đối những cái miền đặc bún này chẳng bờ cứ tham mơ đặc bún sầm bớt hai đấy ban ai chăm kê chăm nơi chấm na toa đây được bao nôn chia bàn và bọn tốt pi đầm na cá sát su ở giải bể bay sập đà rồi máu dương sừng kết khơi thả
ក្នុងចំណោមសាក់សីទឹកអ្នកប៉ុណ្ណោះដែលមានទំនាក់ទំនងដែលផ្ទាល់ជាមួយទឹកដីកម្ពុជាបានបង្ហាញថាការផ្ដល់សក្តិកម្មរបស់ដូចនៅឯសាលាក្តីបានផ្ដល់ជូននៅតុលាការនៅព័ត៌មានថ្មីៗជាច្រើន គាត់ជាសាកសីមួយរូបក្នុងចំណោមសាកសីតិចអ្នកប៉ុណ្ណោះដែលមានតំណែងតំណងដែលផ្ទាល់ជាមួយថ្នាក់លើនៃរបបខ្មែរក្រហមហើយដែលបានយល់ព្រមនឹងអាចសហការបានជាមួយនឹងតុលាការប៉ុន្តែគាត់ជាបុគ្គលតែម្នាក់ប៉ុណ្ណោះដែលត្រូវបានតុលាការផ្ដន្ទាទោសរួចស្រេចទៅហើយសម្រាប់បទឧក្រិដ្ឋដែលបានកើតឡើងនៅក្នុងអំឡុងរបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យអ្នករាយការណ៍ព័ត៌មានរបស់យើងគឺលោកសារ៉ាចន្ទ្រាបានសាកសួរប្រជាពលរដ្
miền bông hai đầu bầy đấy và nó sạc định mạch khó màn dùng bàn rong cho thua chun bị chia rót để bàn sạc nơi là bọc cam bị chia thập bát tái để còn long tới giờ về chừng 30 năm mà hai cậu bàn dùng cho thua đã giờ long tới cho thua đại mà nốt tu tư đại cây tròn khơi lâu bị phục lâu đại miền là ca đại bàn rong cho thua đại bàn là bọc này bàn còn long có tới hai cậu còn tái cây này để bỏng pho làm bầy sai chứ đừng bầy vô tuần là cam làm bầy dựng đạn từ lời tuần đại tập rất này ông phơi đỏ khét tài cam tài lời một chiết này bây giờ cam bây giờ sớm em mình chụp to luôn bao mình kết thả sầm khăn của ấy làm bầy lục liêng nữ tiếp chư cha bao mình cả lòng màu làm bầy ở đằng thà nẹt nát thôi khó thôi từ từ tuột to dạ lần này đội quạt bàn sản phẩm chất vui chia sẻ xây làm đo sẽ khai cám chun chun để trai chọc xem xem tiền ta chấm nói này ai chưa vừa cài carbon là mình cài cài phải từ lượt quạt đại được quạt xem em mình chấm nói toàn luôn bằng mình kết khơi tha ca để quạt màu lược sạc khai cam đâm chấm quay ở chào từ lơ nè xem tiền nút cứ nhầm kết tha ní cứ chia chấm nói mui để quạt kết tha nư chỉ vật trong cày bọc quạt để quạt bàn phơi vậy vậy chấm buộc chơi chôn máy quạt lơ bị sạ xây nâng khi ông kết tha sầm khăn hay các bàn tay ao bò ao khi ông đặt đồ ấy giả bọt tha quạt nâng mình men chỉ nẹt miên tô ấy nó cứ khi ông mình miên ấy giả bọt ấy phạt đồ tê nên mình vô khơi tha không chấm nào mà chun chọc cha thằng bay rụp miên lục yên xử lý khi sầm phong thằng nguồn chi ta mui nè đây nên mình chạp vào làm những cái không chấm nào bay rụp tam bắt khi ông đây tha ca nơi chỉ nón bò gặp khi ông đây tha chỉ hai chỉ tha dụ vậy để gì chẳng khi mặt đăng tha bọc cột bay nhẹ nâng na mũi chia sầm khăn sầm hẹp thì tha mình chia sầm lấp và chia chôn mai cơ nhau mặt đăng chà nhau mặt đăng ngay khoản đăng tha nhau miền ca chư chấp hai cờ trong ấy bằng ca sả lá đây khăm ai cờ hòm nâng đằng mấy cật tô nhẹ đánh mình chia pì lơ đằng mấy sầm lấp và chia chôn khăm ai ba nhưng chập rầm cái kinh nôn chia nôn chia ba hai đầu bảy ba nốt là nôn chia cột cứ chia bong thông tí quý cột cứ chia nhẹ đại nhẹ anu mặt anh ấy anh vượt cho bác con cái chuyện này thưa ở vậy con cái chuyện này mình chia rồi thăm đám mấy và còn mình chia con chào mọi người thưa bán tăng PP xu nom nằm bốn lục pestment bàn prá nơi cho được sạc vi prá hả đại quát tay để prá chỉ nhồi đón nực nông ở chi bật bọt quát đầm bay đánh đào sụt đổi lục đổi chiếm thằng cắt thằng co khơi cà pì bật mình nập đầy đào một đằng rập ở bên này bàn xu sầm nô tất cả lỗ có vấn đề nếu bật mình đi nhóm mơ tới lúc mình ban mơ mê trở về đồng nàng đào mình đang rập về ni trò để sát xong mà lúc mơ nhóm đá nó bị đặt nhóm xua sầm nùa xạ xây phát đoàn ai cứ nì dây ai ăn cho rung dùm rẻ sát đập đồng bây giờ cho tục đã sát đập nơi ca phát đoàn thật khay cắm ra bó nẹ đáy trái phát đoàn thật khay cắm cho buộc mục ăn cho rung dùm rẻ mẹ tôi bị nhóm xôm cắt trong đây xạ xấy lục thiến lục đốt nhóm trong xu tha hai đầu ban chỉ lục prà vị thi cái đau lơ coi thuần nhóm địa phương lục thiến bởi mình ao không ăn tha thì bài thích không xôm mình chay nước sông nuôi to được tiền chun xạ xấy trời chay top nước sông nuôi này còn tại một đường một tổ tiết ông chấm đẹp xôm chấm đẹp kỳ này đường cái đầy thá nơi ô bộ tàu co dương đi ông chấm đẹp nâng mình ăn vật nơi nị tế vị thi nơi ca xua tò tùl tam vị thiên nơi ca tò tùl khní nơi đại an vật nơi tà la ca an tra chiên ITTO nâng ICTY lời lục nôn chia các bàn sna xong ao tà la ca an nhà đại quát với sự đại thành cá trái top nâng sự khai cam được bỏ đốt phòng đài tùng vừa ní bàn phơi ở miền cao bạch trăng chỉ trán pi phe kỳ smart đấy nâng mấy thứ vị đào mình đang rót vào về ní đại hát thả nếp bếp mấy thứ mấy ní
lục nuôn chia ban phái đặc sản mình prom chlai nâng sùm nuôn bảo phụ quát đại ác áng thả quát miên sất xông đại xa phiếp nghiêm ngặt xa phí nhà mình miên chùm to tên nâng vầy đại bàn lực làng như thế có bọn tay lại khả nạ này dù bỏ nốt nâng trâu thư sạc cây cắm ở vầy đại dương đại nâng khăn ông xa rà nà rô bỏ dưỡng bà xanh chì chôn cho ập chào nâng bắt đầu sạc cây cắm nữa còn nâng trâu riêng chòm khuôn đầm bầy ôi kháng dương khiêm chào xua nụ phong đài chào lộ xa tra chá ở ta xa hạp rịch ảnh nhé hay nâng đàm ẩn đơn đọt vầy ni nâng miên ca bởi bà rộng vầy khá đã tạ tôn ta nâng ca thua sạc đầy thay ca ở đọc bỏ lục nuôn chía hay tự căn tà là ca nữa chá bà rừng ra cư ca bì bà màn sạp đà môn lục nuôn chía bà đại sát mình chlai nâng xùm nùa rồi bỏ ông xa vần à ca phần tay nâng không sạp đà môn ni nôn chia quát chỉ là các trong phát đào chia sự đại thành ca mùi chấm nôn chẳng là hai thuở miền ca lực lang ẩm pi sầm nạ bỉ nhá có đôi chia mệt vì đa mình đang gặp về ní miền cái đây bà rắm tha bà sân chỉ nôn chia quát thôi sự đại thành ca quát tới tài chải nó về đại quát chấp sự đại thành ca quát tới chải sầm nô rồi bà xã bỉ nhá chẳng là hai trong là miền ca thăng khai ở sầm khné rồi viên sệt rồi bà chôn chập chót nâng sệt bò phía kia đầu tay tiếp phong đại bà cho nên pe đại từ là ca sa sông ao là nam nẹt vừa chỉ xã xây nước ta ở bộ quát minh sệt mình mọc bằng hai khuôn đại tế cha dùng tam bập avatar hay năng vị thiên tây không bảo avatar dùng khinh tha cana miên ca co hai xã xây tới xây top chủ mồi năng ca co hai nút hai trai mọc bằng hai khuôn bên tai mình ban trai chỉ bắt thật tá bờ sân chia xã xây quạt bãi sạt mình mỏ miên vị thiên năng ca vậy chẳng dùng ai từ mơ chờ lọp hào nước tam giờ chỉ bập xây pin cầm để tệ thì cầm toàn cầm chia dướng cứ nước non mệt ra bay rồi đập ram cái chai phong đại cá na miền an nhát là hô tơ đào sao na cá nó con prá con cầm lăng xa thì nó nặng đam mấy bằng khom ao xạ xây nó đá mình trong cho rum trong tại vì sao na cá các vị thi được bao nhiêu nơi này bàn trên mặt đá thì mình chọc hời một lần mình chọc như sông thay em nói cấn chấm buồn lục phong vị trí sa tra chấp này bắp này sẽ có vị trí lại pa nhà xã đại ban anh chơi chỉ việc mình kết yếu được bao cam vị thi dương nhung Prasan bởi lúc nẹ miền xùm núa nia nia ông bị cám bằng vị thí rứa cầu ca cắt cái đấy sống tu rụt sát một cành cám bằng vị thí bị bịa xa tam tu rụt sát bỏ dưỡng nơi sát thán ní vật chủ triệt Campuchia AM 4.7 kHz nâng vật chủ quạt phnum FM 100.75 MHz nơi riêng rõ ngày chắn vì liên bằng pram nâng đọc pram mê tì đình nghị Bà xin chỉ tu sẽ kết chân khó khăn một bàn tu sát cám vị thí được bỏ dưỡng nơi ngày ní cám vị thí được bỏ dưỡng nâng miền chạp xài lang vĩnh nơi ngày bà hóa vì liên bằng 4.30 MHz dương nâng trở lọc màu chỉ thầm mây mà đoàn tiết chứ mỗi nâng sẽ đầy rơi ca thầm mây vì các bác sẽ khai cảm rộng đốt nhiên sắp và đà cào đối chứ nét, xông cùng phép cho ruộng tè sản chỉ thầm mây mà đoàn tiết xong rạp các bác sẽ nâng sẽ đầy rơi ca thầm mây bí sẽ lạc đầy nè bình nít trong mặt thỏa ngôn thấy hai nâng khuyên rạch định môn xông ọ con chùm bố ca tạm đàn đô sản nâng cam vị thí bởi cho mốc nâng dự tệ thỏa xông chùm điệp lìa